Ŋkeke amewo tɔ ne wletri ŋkɔtɔ le ƒe ɖe sia ɖe me le míadu Benin dumea wosɔ azã ŋua sɔ kpɔnɛ dzidzɔ ne woake sene voduwo kuɖo woabe voduwo kpata. Vɔa ŋkeke ŋua le míabe amegã Fernand Domanu ba xɔmea dzidzɔ ke voduwo la kpɔ ɖo azã ŋua dzia ŋgbava nyi dzidzɔ be azã o. Avi kuɖo ɖasi ye kpoe va ni ne vodu ŋuawo ɖo amegã sɔ azã nenetɔa ye trɔ le ŋgbedome ne vodu be sesẽwo kpata. Vodunɔ gã xoxo ŋua ɖe míeɖi sa to yebe axome. Aleke nuawo yi doa miaŋutɔ mi la kpɔ kuɖo mi. Ewɔ sigbe aleke mi le kpɔe ɖo nenea, voduawoa wo sugbɔ le asinye. Ye eke be ŋkɔ mi le ya, woyɔnɛ be vodu egu. Gakpo be vodu ye be nyi. Ye ne ame ɖe le yi le mɔ dzi eye be edze afɔku le mɔ dzi ewɔ accident nenea, wogblɔna be vodu ya dzi ye edze agɔ le. Eye ekeawo keŋkeŋ nyi gbɔngbɔn ke ne bla míabe dua ye wogblɔna be míabe du Benin be dua be enyi gbɔngbɔn vɔ̃ be du eye woɖena mí ɖo vo, woɖena míabe dua ɖo vo le duwo keŋkeŋ me. Ye fiye ke mi le kpɔ ya, koklo yea, egbɔ yea, fiye kpo mi wuna wo le gbɔxwe la va na nuɖuɖu vodu kpɔtɛawo le xɔ me. Eye woyɔnɛ be Papa Aɖeŋsu Azeyovo Tatɔ̃. Eye ne mikpɔ ebe ɖeɖea, eɖo ta ametɔ̃ eye miɖo teƒe na ɖo fiye. Zevi ke mi le kpɔ ya, esi ye nɔnɛ eme. Esi ke le emea, ete ŋu wɔ ƒe ve, ete ŋu wɔ ƒe tɔ̃, ete ŋu nɔ hɔ̃e. Ye ne oyɔ wò le si vɔ dzra ɖo dzatoa, esi wɔme ye wòla da alɔ akɔ ɖo ta fũ ŋkume asi ɖo ŋuti. Ye wòla to kudo hɔ̃hɔ̃ wa. Vɔa wò ke le ye ame gbɔ, dza yi biɔ nu le ame, dza yi biɔ nu le ame gbɔ ye wòle hɔ̃e ye yi amea gbɔ kudo hɔ̃hɔ̃ wa ɖe, ame wa te ŋu xɔ wò nyuie ɖea, ewa hɔ̃hɔ̃ wa te nyi mɔxenu na wò le amea gbɔ ye nu ke wòle dzia, womate ŋu kpɔe o. Nene be nɔna ye mi va trɔna zu kluvi ne voduwo ye wa. Mi dzo le vodu yawo gbɔ la ɖi sa viɖe aɖe mi la kpɔ vodu Mami Wata ke le amegã Fernand Domanu be axome. Ne mi dzo le funu vɔa mi la gba va kpɔ vodu bubu ame tɔ̃. Vodu wawa ɖe wo la gba ƒoe be nuku ne mi zã ɖe. Vodu ame tɔ̃ ke mi le kpɔ yawoa, tutugbɔ̃a ke nyi nyɔnu gã nanyi hɛ̃ɔa, woyɔnɛ be Kunde ye ke bɔ ɖe ŋuti trolo le axadame nɛa, eya tɔna Dadi. Vodu ame tɔ̃wo kpata mígblɔna be woawoe nyi Papa Aɖeŋsu be srɔ̃wo. Mígblɔna be Dadi ya ye yina gbedzi yi be hena nyɔ na gbɔna va aƒea me ye Kunɖea eya nye aƒenɔ gã ke nɔna aƒea mea. Mu va kpɔ be ekeawo kpata enu gbalo ye wonyi eye mu nɔna ɖokuinye bleɔ sã ye nɔna ekeawo kɔ guna aƒe game le ye kɔ. Mi la kpɔ le fiye, mi la kpɔ parfum, mi la kpɔ pɔ kudo ŋgazuwo kpata ye mu tona ɖo fiye ye mu zãna nɔwo sã. E ekeawo kpata ke mi le kpɔa, mu tatiwo ɖo fiye fifia, mu sɔ o, ewɔ azã nɛ le wɔ ƒe nɛnɛ ɖe vɔ. Ne mu yi kakakaka gbɔa, alɔ ke dzi wo lia kpo wo nɔna, wo ŋva trɔna o. Ye mi la nɔ gblɔ be yawoe la va trɔ míawo míabe agbea. Mu nyi be mi le gblɔ ekeawo kpata la sɔ de mi ti ame kewo kpɔtɔ le vodu be mɔ dzi o. Nyea mu so tɔa vɔ, mu dze Mawu be mɔ dzi. Eya ya woyɔnɛ be vodu sakpata eye mi gblɔna be eye kpatsɛ ne anyigban. Vɔ amesiame nyɛ nya be Mawu ye nyi anyigban be ɖotɔa. Ke gbabɔ ɖo eŋuti ya, eya tɔna vodu xebiezo. Mígblɔna be eye kpatsɛ le dzibo ɖaa. Eke migba le kpɔ ya, eya tɔ vodu tɔxɔsu. Ye ne nyɔnu ɖe dzi vi ye ŋɖe hoe le ɖevia ŋutia, wogblɔna be tɔxɔsu ye be nyi. Eye mi le kpɔ nye ŋutɔ ke le fiya. Bokɔ ke wɔna nu nama, etonam be tɔxɔsu be see ɖom. Ɖo nu ke ŋutia, egblɔna be aƒe nukpɔkpɔ, aƒe susua, ekpɔna nu yi didiƒe ke ne ame kpoŋ ŋute ŋɖe bla kpɔna oa. Eye be gblɔna be vodu tɔxɔsu be se ye ɖo nye ya. Ye ne wòle xixe me ye ŋɖe kpe mu dzɔ ɖo dziwo kpɔ oa, wola nɔ gblɔ be vodu tɔxɔsu, vodu xebiezo alo vodu ya leke ye na ye ŋɖe kpe mu le dzɔ ɖo dziwo o. Mawu ke le dzi ya eye le tsɔ amesiame. Ye ewo ke le anyigba dzi wonye agbetɔ ye wòwɔ nu ne nɔviwò, wòwɔ nu nyuie ne nɔviwò, ye mu dzesi na wò oa, kpɔ aleke veve na nɔ wò ɖoa. Ye ke gba va kan Mawu. Ke le tsɔ mí, ke le wɔ nu nyuie na mí gasiagame o. Ye agbetɔwo, mu nyi be womu dzesi Mawua ko o, vɔa womu dzena si nu ke Mawua le wɔa na wo kaka la va nya, ava nya be Mawua ŋutɔa ele o. Ye ne Mawua ŋutɔ mu nyi adɔ, nu ke nyi adɔmenyuietɔ, ŋusisikunamɛtɔ oa, ebe be evɔ̃e ke mí le wɔwɔm keŋkeŋua, ye la sɔ, ye la dɔn ebe to na mía? Oo, makpa mí o. Vɔa egbea, nyea mle do akpe nɛ be enam keklẽ, enam be ŋva dzesi, nye ŋutɔ mu dzesi kudo aƒe xomewo kpata. Eye mu dzi be ame kewoe kpata kpɔtɔ le vodu be mɔ dzia, wone xɔse ne mía kpata míanɔ du ado gbe ɖa ɖo ta ne míabe du Benin kudo Afrika be dua. Ne amesiame va teŋ kpɔ katutu. Vodu kea ke ne mi le kpɔ le fiya, woyɔna eya be Edan. Enɔnye esɛnɛ sã, vɔa eva ɖe alɔ le ŋuti, ɖe asi le ŋuti trɔm gbedoe. Eye ke nya ŋkpɔtɔ le vifɛa, wova to nam be matrɔ mali ne nyɔna ke gbedola na nɔnye sã ye nɔnye mukpɔ xɔ oa, ne nyɔnawo kekeŋua ne wòatrɔ zu ŋutɔ. Ye musɔe sɔ va li ɖo fiye. Vɔa ne míkpɔ le Biblia mea, míakpɔ dzesi be edã ye nyi elã ke ne ye flu Adam kudo Eva le gawo mea, ye evɔ̃e sɔ va xexea me. Ye ŋuti ye Mawu sɔ ekpẽ sɔ sɛnɛ ɖo. Ye miakpɔ be le elãwo kpata mea, edã kpoe tana le ƒodo dzi. Ye mi la va nɔ gblɔm fifi be edã dzie nyɔna la va to la va va ne mia. Egbe yawo me fifia mi la kpɔ ame ɖewo ke wole sɛn nene be voduwo, wola nɔ hu gãgãwo kudo axoe gãgãwo me. Eye mi la sɔe be wovo ye o. Vɔvɔnua ye mi la sɔ ŋkuvi sɔ kpɔ ɖo ɖa. Eye mi ɖo la trɔ yi mia ɖokuiwo me asɔ ŋkuvi kpɔ nuwo nyuiɖe axɔ Mawu dzi se. Mu nyi be mu le kɔ Mawu yi dzi sɔ le ɖee ame ke kpɔtɔ le vodu be mɔ dziawo kpɔtɔ ye o. Ye ne mi dza gbugbɔ vodu be nyaa, wogblɔna be Benea ye nyi vodu be dzɔƒe. Vɔa wosi le sɛn vodu le du buwo me sigbe Eʒipt nene xoxoxoxo gbɔxwe míabe du vitukui Benɛ ya va dzɔ. Enu mí trɔ yi edu gãgãwo me sigbe Amerika be du me nenea, president gbɔxwe edu be ŋkɔnɔtɔa gbɔxwe be la tɔ dɔa efiana dzɔgbe ɖo Biblia dzi. Ye etsi ke woɖuna le Amerika be du mea, enuŋɔŋlɔ ke le edzia enyi mi kan ɖo Mawu dzi. Ewɔn kekeŋ ɖo la na ye mi la xɔ Mawu dzi se. Voduŋɔ kpata be nuƒo ke megã Fernand Domanu le gblɔ ne mia ɖe tɔnyewo. Minya be azã yagbe kpo ye wosɔ ekpo kuɖo nuke la teŋ gbã voduŋɔwo kpata ɖe. Wogbã wa kpata le eba xome. Vɔa ke wola tɔe dzia Mawu dɔwɔlawo ke sɔ Biblia sɔ ɖo alɔme ye mi le kpɔ nenea eye nye ame ŋkɔtɔ ke da nu ɖo voduŋɔawo dzi. Il est suivi dans son geste par d'autres éléments. Wogbã voduawo kpata vɔa miatrɔ kpɔ bena Fernand Domanu ŋutɔ ye ke wogbã voduawo vɔ ye wova bɔ wa kpata ɖo du aɖe. Ekɔ ami ke míyɔna be essence ɖo voduŋɔawo dzi eye ŋutɔa doe zo. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Que ton feu, Seigneur, brûle en moi. Que ton feu, Seigneur, brûle en moi. Brûle en moi, brûle en moi, brûle en moi, brûle en moi, brûle en moi. Mawu be ɖe ƒoƒo ɖewo si ale ke mi gblɔnɛ ɖo français gbe me be prière ŋua ɖe wa kpata ye kplɔe do ye voduŋua wa wofiɔ wa kpata wa ŋusẽ ɖe kpekpe ŋgba le amegã Fernand Domanu ba xome. Ke wofiɔ voduŋɔwo kpata vɔa ɖe amegã Fernand Domanu edze klo ɖo woabe pasteur gã aɖewo be ŋkɔ exɔ Mawu be Tout ce qui est amer devient sucré au nom de Jésus. Tout ce qui est amer. Oh, tout ce qui est amer. Partout là où tu vas passer, ça devient sucré au nom de Jésus. Amen. Oui, Papa Yahvé, tout est accompli. Je bénis ton nom, je loue ta sainteté parce que tu as déjà agi. Ton enfant se lève maintenant. Il rentre maintenant dans la gloire, dans l'élévation. Amen. Dans la gloire. Amen. Dans l'élévation. Amen. Dans la restauration. Amen. Tout ce que l'ennemi a détruit dans sa vie, tout est restauré dans ta vie au nom de Jésus. Amen. Oui, papa, tout est accompli. C'est au nom de Jésus-Christ de Nazareth que tu as reçu cela. Amen. Azã ɖeka ŋkeke amewo tɔ ne wletri ŋkɔtɔ akpo ye amegã domanu ke wosɔ sɔ ɖuna ƒe ne vodu le Benin aɖe eye yatsã gbasɔ bena yemagba wɔ vodu be sɛnsɛn ɖe kpekpe le yebe agbeme kpɔ o ye kɔ alɔ dzi ye gbemagbea kpɔ be etrɔ gbidigbidi le voduwo be ŋgbe dome ye trɔ su mawuvi dzidzi. Azã kea ke nyi 10 janvier, azã be nye va dze azã dzi ne nye ya mu yi be musɔ azã kea be masɔ dzinya le ame ke le vodu sɛnsɛn va lɔ dziwo ye o ewɔn révélation ye mu xɔ ye wɔna kea va dze azã ya dzi wa mía nye nyuie ɖe be 10 janvier azã be nyi enyi mawu be azã ye le xoxoxoxo sã le calendrier me gbɔxɔ président ɖe va va eva sɔe be enyi vodu be azã ye ke be va dze azã dzi ne nye ya mu yi be nyamu sɔe be masɔ dzinya alo masɔ ɖe ame ke le sɛn voduwo kpɔtɔ ye o ye ke woayɔ sɔe be enyi vodu be azã nya egbea mu sɔe si gbe dzesi do nene ne aƒe dzimetɔtrɔ be azã eye mu le biɔ be ame ɖe kpekpe ke le kpɔ wɔna keawoa wone kpɔ ne woaxɔ mawu dzi se ne míakpata míanɔ du ne míakɔ mawu yi. Eye míatɔwo mia mɔdzime bena voduwo ke le amegã fena domanu ba xome míabe vodu nɔ xoxo ŋua kpata ɖe wogbã wo ye ŋutɔ trɔ mawuvi ye gbea ɖe esɔ yebe agbenɔnɔ ku ɖo yebe famille be agbenɔnɔ kpata do mawu be alɔme. Mi le bia mia kpata sia le ke fena domanu le wɔ nenea ɖe be mi la te kpɔ ne mi la sugbɔ le Benin dua me, Afrika dua me ne mi la xɔ mawu be dzise ne la nyi ŋkɔyiyi ne miabe duwo ku ɖo mia ŋutɔwo tsã le miabe tɔ ku ɖo ke nyi nu agbetɔ la wɔ la kpɔ agbenɔnɔawo ŋuti.